Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Ngwana mme o so o beile ditaba makgulong a matala. Lenaneo la hao momamedi, lenaneo le hlophiseditsweng nna mmoho le wena. Ke a o kopa kajeno ha re be mmoho leetong la rona la bophelo. Leetong la rona la bophelo. Lenaneo le buang le nna, lenaneo le buang le wena. Lenaneo le sale le wetela ka dilemo le dilengwana. Le kajeno lenaneo lena ke lena le tsama le wena. Ho ka ba jwang he momamedi e motle. Ha re ka tsama mmoho hona jwale. Ho ka ba jwang momamedi a ratwang ke lehodimo. Ha re ka matha mmoho hona jwale. Ke a o kopa hle ha re tsamaye mmoho. Metsotso hona jwale ke e tsheletseng hantle fela. Ka morao ho hora ya borobong. Ke a tseba o tsuile hantle. Ke rata o kopa bana beso ba dulang moo sena motlakase teng, ke a kopa hle hlokomelang Paula. Hlokomelang Paula e kotsi. Ke bele ke kope hape. Hlokomelang tsohle tseo le iphuthumatsang ka tsona. Le ske la di siya fela. Hlokomele le Pramastofi ena ya Pramastofi kotsi haholo. Lona molona o lo besang fatshe ka tlung. Lona o kotsi. Hlokomelang bana. Hlokomelang bana. Hlokomeleng la le iphuthumatsa ka ditaere. Musi ono kotsi haholo. Musi wa tsona o kotsi. Le hona teng moo hlokomelang bana. Le ba hlokomele hobane ka nako nngwe ba iphuthumatsa ka di-plastic. Le tla fumana ba besitse di-plastic mane mong a phamise ka tutswana. E tjhesa ngwane mong ha bohloko. Ha bohloko. Ke a o kopa. Hlokomela ngwana hao. O ka ra lenaneo le leholo makgulong a matala. Sebeletso ke Lesedi FM. Ke tloba le wena o tloa hona jwale o fihlela metsotsong a 30 ka mora hora ya 10. Moruti Maine le yena o teng o tla ba le nna a be le wena. Ke bele ko kope wena momamedi ya ratwang ke lehodimo. Hlokomela hore na o bua jwang pela bona bana ba hao. Banka hona molomong wa hao mona. Hlokomela hore na o bua jwang. Hlokomela hore na ebile o araba jwang ha o araba le mmabona. Utlwa motjheso ke Lesedi FM, motjheso pele.
kajeno ho bolokwa ngwana bo rona ya ileng hlokala ha bohloko mathwa ka koloi eo ileng ya hae koloi tsamaiswa hodima hae bolokang hantle hle mekhatlo e fapaneng ya thekolohelo e teng moo ho tla fetisa matshediso a matla pho robala ka khotso o lelapa le leng le bolokang kajeno ke boela ke re modimo na adimile mme boetse o latile khotso maobane ho no bolokwa ya ileng a feta tleneng tsa tse bohale phomotse modimo motle ka nako tsohle tla lefa matshediso a nnete hona le lelapa le lang hona jwalo ka ke bua ka baka la letsoho lena leo modimo a lefile motho modimo wa tseba ebile o utlwa thapelo ya hao Antlo di mahlo metsotso le 14 ka morao hora ya borobonga ke Sontaha bekeng ho yena ya kulelwang ngwana mme ho tla loka o tla fola mokudi wa hao re metsotsong le 15 hantle ka morao hora ya borobonga momamedi hona le ntho e kgathatsa moya wa ka yeo ke tsebang re le wena ya o kgathatsa maemo ana a hona jwale a moteng bothata e leng di-position batho ba lla ka di-positions batho ba lla ka maemo mphe maemo ana re sebetse mphe maemo ana re sebetse na ho sebetsa maemo botsa mantswe a butsitsweng ke Maxwell mongodi e moholo wa dibuka na maemo a sebetsa na nna le ke la makhulong a matala leo ke leng ka re ho lona ona le mongodi e mong hape yo ke badileng ditaba tsa hae mongodi enwa ke Eugene B Hebeka ona le ntho a buang ha bua ka boetapele o re moetapele wa nnete ke moetapele ya nkileng kano ya o sebetsa le o sebeletsa setjhaba o re moetapele wa nnete ke a tsebang hore ho tlamang pele ho tulo seno seo a se batlang o re moetapele wa nnete ke a tsebang hore ke mang ya tlameileng hore a be ka pela hae pele ho setulo seo a se batlang hore moetapele wa nnete o a tseba
Hore boetapele ke o tseba hore meokgo bohloko ba enwa ya leng ka pela hae Motle metsotso 23 ka morao hora ya borobong wa tseba hore meokgo ya mofutsana mohlolohadi enwa kgutsana yena kgaketswa ka eng hore moetapele wa nnete o tseba le sejana o tseba mofuta wa sekotlolo o kgonang ho kgaketsa meokgo ya kgutsana meokgo ya bofumanehi meokgo ya qheku le suweng le leng meokgo ya qhekwana le senang le kubo robala Maria tjena hona le moo ke yang teng hona le moo ke lokelang hore ke kene teng empa ke ne ke bua taba ena ke bonang karo Afrika Borwa taba ya maemo taba ya di-possession yona possession eo mongodi enwa ha bua ha beka pa bua ha bua ka yona hore nako nngwe o ka dula ho yona possession ena empa mosebetsi wa ske wa tswela pele mosebetsi wa ske wa etsahala hore be ka nako nngwe ha motho allela maemo ana ha ka fuwa nako ya hore ka kgwedi tse tsheletseng hore be ka maemo ana ho ka tlamelwa nako ya hore ka nako itseng o bo phethile sena ho nako nngwe maemo ana nka dilemo ho sa phethahala letho wa moruti maine ke a o kopa hona jwale ko o tlo rapela o ko rapelle maemo ana ke a o kopa moruti wa ka Mother Teresa hona sna na maemo ana mongodi a neng a ngola ka Mother Teresa ore Mother Teresa hona tshwana le nku ore Mother Teresa hona intshitse sehlabelo ore Mother Teresa hodima ene se motho ya boima le ka mmele empa barui bane ba mokopa ebile barui ba ruileng haholo lefatshe lena kaofela ene le bona ba mokopa mpele hore na mme wena Mother Teresa o kopa eng Mother Teresa o hloka ro etsetse eng wena Mother Teresa o batla ho ya kae o re no sna sefofane seo Mother Teresa neng a sa se palame o re ntwengwe neng makatsa Mother Teresa o dimana sna maemo ha sna possession lefapha o sna lefapha le wa le tsamaisang empa Mother Teresa hohle moana ya teng hona le batho ba mo sireletsang hona le batho ba mo sireletsang a saka ba falona mosebetsi o a saka ba kopa hore ba itse mosebetsi hore empa ene ra Mother Teresa fihla na eng efeng kapa efeng mmuso no yema ka maoto hodimwana sna possession ya hore nna ke possessioning ya lefapha le itseng ka jeno ntho di a ema di re ntsi di eme di thula di re ntsi sello e le ntho e le nngwe fela possessions maemo ntho di eme di thule moruti maine ko fa sebaka ko rapele ngwaneso a ko rapele ngwana mme le dikerekeng o fumana batho ba bolayana ka baka la tsona di-position tsena le industry ya rona ya makoloi ya ditekesi
ba shwa ba thunyana di-chairman di a robala di-secretary di a robala ntho e le nngwe fela e le maemo e re ko fe sebaka moruti Mainehle o ko re fe thapelo re utlwisise hore lefatshe lena le hloka mosebeletsi lefatshe lena le hloka ya sebetsang lefatshe lena le hloka ya na le nsejana sa o khakeletsa meyogo dumela moruti Maine Ntate Motaung moruti wa ka khotso Mofokeng ha Ntate Motaung pele ke tloetsa thapelo ha Maine ehlile taba yo buang ka yona ai ke taba e phatlalletseng di-talent tse fapaneng oba kutlwisiso ke ena ke ya hore re itse ha re be le puso ya kopanelo hallelujah empa ha re ya bua ka hore jwale ha o tla Ntate Motaung jwale o so batla setulo me mo mamedi nkutlwisise ho seng ha ka jene pele re etsa thapelo dintho di keke tsa emiswa ke setulo Maine Ntate Motaung ke na le kganno yena bakeng sa batho ba ratang ditulo hallelujah hore nna le wena re tla batla sebaka se phatlalletseng oh yes se ka bang bohareng ba Afrika e Borwa hey eba re reka ditente tse kgolo re di tlatsa ditulo re tente mohlomong ke tente tse 10 re tlatse ditulo ka hara tente tsena re tlatse ditulo ai ha re qeta Ntate Motaung re bitse mekgatlo ya dipolotiki kaofela hallelujah nna le wena tla ba dula setulo ba tsatsileng hallelujah lentswe la rona le yang ho bona ke lena ya batlang setulo ha eme ka pele Ntate Motaung ke ba bona ka leihlo la moya hore ke batla setulo sao ba letona la ntho e itseng motlatsa ntho e itseng Ntate Motaung bothata ke na bona nna le wena re tla ba dula setulo ba tsatsileng hallelujah e ha ba qeta ho tswela ka thoko yes e ba re ba opela matsoho le wena hallelujah re ba opela matsoho re leboha kgetho ya lona jalo ka le rata ditulo re le etseditse monyetla o moholo yes ikhethele tente o e batla Maine khetha tente o e batla Ntate Motaung ke tsena di 10 khetha ye o e batla yes Ntate Motaung ke kopa re ba bone ba kgetha ditente mohlomong ba bararo ba babedi ba ya tenteng e lengwe hallelujah a re kene le bona ka tente mo mamedi tsamale le nana o lena yes my bane moruti Maine Ntate Motaung re khathetse ke taba ya o rata ditulo Ntate Motaung ha rena o bua taba ya di-ideology ha rena o bua taba ya hore ha rena texture e tshwanang ke mpa fela e le leleme la dipolotiki ha re e tobe hantle o rata ditulo Ntate Motaung re kena le bona momamedi ha re ye re feletse ke bana ba rata ditulo tloho ha ke tsebo kae o Durban hona jwale o Northwest tloho re felehetse Ntate Motaung re kena ka tente ke bona ditulo ke tsena se ka bang 1,500 moruti wa ka ha re kena le yena mantswe ya rona ke yana Ntate Motaung yena ka ha o rata setulo re itse re etsetse molemo wa hore jwale re hle re o fe ditulo amen wena o ka dula ka tenteng ka mona wa dula ditulo mona ba no rata ditulo o ka dula o sena ka Mantaha ka Laboraro wa dula ho sane wa robala ho tsane o itswela ho wena tenteng o rata ditulo dula ditulo ntsena kaofela Maine mohlomong re ka thusahala oh yes ha ba ka ba elellwa hore mosebetsi a se setulo Maine mosebetsi ke assignment Ntate Motaung ke bua jalo ka monna wa Modimo
go bolela ntate Motaung Afrika Borwa ntate Motaung ka nna banna le wena a re tloa mona re tla tshwanela re ikarabelle empa ke bua jalo ka monna wa Modimo ore ha e ka ba o beile setulo ka pele ho wena ka nnete ha ona moya wa bosebeletsi hoba ntate Motaung ha e ba ona le moya wa bosebeletsi setulo ha o se tsebe ha ona taba le setulo ntate Motaung setulo ha ona taba le sona o tshwana le Mother Teresa man ha ona setulo empa ona le mosebetsi ha ona setulo ona le strategy oh yes ha ona setulo ona le meraro ha ona setulo ona le ideas hallelujah ntate Motaung ba bang re dula ditulong empa ha re na le maano a re ka ra sebedisang ho ntlafatsa hallelujah ntate Motaung ke a tshoha ore re fihlile jang boemong mona ke kopa ke dumellwe ha ke tlo etsa thapelo ntate Motaung ha ke tlo etsa thapelo hona le tabe hlotseng pelo ya ka ke ena amen ntho ena ne ka re tla loka simolohong ha e tloa sethathong o fihlela bosiu bong ha ke phapama borokong hallelujah ke re ke ne ke lora eng haika ebile toro e mohlolo ntate Motaung ke lora e ka re hona le moshanyana moshanyana enwa ke mo bona a tshwere lere a le nahathute yes sir a le nahathute ntate Motaung hona le mohlape a wa lusitseng hona le mohlapi hona le mohlape wa manku ke dikgomo o di alusise kakata o tsama ka maoto a hae fatshe ha rola le diene ke bona inama ke bona a thalathalatsa ka makalo hallelujah ate hona le ntho e buang le yena tshwana e bua le yena e le fatshe hallelujah ntho ena re ho yena jwale se ke tsofetse nakong tsa ka ke sa le motjha ne ke hlwella thabeng mane hallelujah e ba ke sheba letsatsi ha le tjhaba maine ke dule ke shebe hape letsatsi ha le dikela mme ke kopa nna le wena re etse setswana ntate Motaung o e utlwana ke ya ka o e utlwana na la maphulo le ya ka ntate Motaung tshwana ya re ho yena ha o ka nkutlwa wa nkuka wa nhlwelisa hodima thaba wa mphana konyana mpho ya o qetela ba se ke tsofetse ke bona tsatsi ha le tjhaba le ha letsatsi le dikela yes ntate Motaung tshwana bua le moshimane yenwa e ne le Noa tla utlwana na la makhulo o tla utlwa ne le Noa ya re nkuke nyolo alin re ya thabeng ke bona tsatsi ha le tjhaba le ha le dikela moshanyana re ha ebe ke ntho ya kopanelo ntshepiso ke wa lom ntate Motaung ke wa nkutlwa motho hallelujah re ha ebe ke ntho ya kopanelo ntshepiso ke wa loma ke toro eo ntate Motaung ha ke kopa re se ke ra tolopa hampe ke toro ke tswile ke tshuhile o lorile ntho e makatsang ntate Motaung khabareng e ka jwale moshanyana e se le hoseng jalo o ya mane mana bua le yona mo ba ntseng tumellano hallelujah ba e signa fatshe moshimana re ha se setlamo ke intent ntate Motaung motho wa moholo wa nkutlwana no la mapulo anka no wa nyolwa le yona ya mo qoqela khale ho no le jwang ya mo phetela ya re haeba mantsibu ya thapama moshanyana re ho noare jale ke na go re go busetse go file sono se hloka beile udimo thabeng amen jale re atho ha batho wa ntate Motaung le pele ba hata maoto a thaba Noa ya moloma ba so fihlile fase ya moloma ha inka nyahlatsa moshimana re lumela ke toro ntate Motaung o lumela Noa ya re wena
he monna ha o no nkuka o tsibile o ke noa a se ntho e ntšha o tsibile o ke noa. Oh yes sir. Ha o no nkuka o nyoloa le nna o no nyoloa le noa jwale le hanka ka tsofala ke ntse ke na le chef da ka bona le hlalo la ka le fetoha ke ntse ke na le chef ntate ka lebitso la Morena Jesu. Oh yes sir. Re se re mathetse ditulo modimo wa ka ra sia wena re utlwile Morena Jesu a bua modimo wa rona e fang kheding ya Mateo kgaolo ke 20 temaneng ya 20 a na le metsitsi le tsengare empa mang le mang ya ratang ho ba moholo hara lona e ke be mohlanka wa lona ntate re thuse o re tsiungena. Amen. Re be ba sebeletsi tsiungena Amen. re mautong re rapela ka lebitso la Morena Jesu Kriste re ya leboha ntate. Amen. Amen. Utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele Le ngolo ke lena mothemo ntate Motaung dumela ke na le nako ke mamela makhulong a matala nako nngwe nako e be siyo ya o mamela re metswalle e mehlano e ne re mo re neng re kopane teng e be re tla bua ka lenaneo la makhulong a matala empa hangata re ne re seolla ha re bua hangata re ne re seolla re qetelle re itse he banna re ne re mametse mos re ne re mametse re jwalo ka ke bua le wena mo mamedi e motle lengolong lena o re ho na le ntho e mmakaditseng setswalleng sena saka le metswalleng e mehlano ba bararo ha ba sa tsamaya le rona re se re setse re le babedi ba bararo ba tswile ba sa tsamaya le rona ntate Motaung re setse re le babedi tsatsi le leng ka nka leeto hore ke lo bona e mong ha ke fihla hae ke fana mothenwa a le dikausu a itsamela hae ka tlung roetse dikausu ke re ha monna o sa bua hore ha o sa tsamaya le rona na a re ho nna ha nkaraba a re monna ngwana ka mpapalletse ntho nngwe e ileng ya bua ke ntate Motaung hore batho nako nngwe mafelong a beke re iketsa di-sofa tsa catering kapa di-teaspoon a re jwale ke nkile qeto ya hore ke dule hae ha ke sa tsamaya le wena ke sa tsamaya le lona banna ebile ntho e ke e entseng goba mofumadi wa ka ke motho ya ratang kgwebo ke mo reketse ploto mo a ka rekisang dikgoho tsa Sesotho o re ba bararo ba tsamaile re setse jwale rona re le babedi e robedi metsotso pele hora ya 10 o ra ke fihla ho yena ke fumana a pota ha hae ka tlung a bila sa rwala dieta a le dikauso a ra ke sa tsamaya le lona a re ngwana ka o na le seo a ileng a mpapalla sona ntate Motaung ke ngola lengolo lena ka pelo le moya o bohloko ha ke ngola lengolo lena ke ne ke ipotsa le motswallena wa ka jwale re setse re le babedi re na re tla fella kae
ntate nna ke na le bothata jwalo ka ntate hao bothata ba ka lapeng la ka le mme ya ntswalang a khone ho etela lapa la ka baka la mofumadi eo ke dulang le yena tsela eo re buisanang ka yona le tsela eo a nkarabang ka yona ha ke khone hore nna ke tla khona hore ke tsamaye ka dikausu ha ka lapeng jwalo ka motswalle wa ka hobane ha ke na phomolo mosadi wa ka o mpitsa ka mabitso ebile o ruti ha re motho ruti motho a beile jwalo ka tshwa ke re o atella ke o tella kapa ke o araba fela a re o fela ntho a ngotseng mona a re o ruti ntate wa ka me professional ke le bondate o rut mosadi eo ke dulang le yena ngotse jwalo ke le bana jwalo khale le jwalo mona le mme ya ntswalang a khone o nketela re a arabisana le yena mosadi una o tseba ho bua me tsela eo a buang ka yona o a nyenyefatsa le o nyenyefatsa mosadi eo ke dulang le yena o etsa hore ke halefile ntate pelong ya ka ke halefile ntate maikutlong a ka me khalefo ena e etsa hore ke dule ke le siyo lapeng ke itsamayele ke tswe nna ke tsamaye ngwaneso ye ha eka o tla batla lenyalo lena la hao le mane mo thweng ke manyalong scrapyard na ngwana mme o batla lenyalo le la lona le ye scrapyarding sa manyalo na ke a utlwa o ya ka mo buang ka teng hore o sa khona le o dula hae ha o ka tlung o tla hloleha le hore o tsamaye ka dikauso ha o ka tlung gore o phole o lokolowe ha o ka tlung na nyalo le la lona le sele ya manyalong scrapyard na gore na nyalo le la lona le sele metso re fela ho fihle breakdown ene fihlang lata fela nke fela go tlwa mono ile o lahlela mane manyalong scrapyard fela o bane ho thwe o ka nna dula le yena mosadi ha bana ba se ba le teng ai
ntwela ya maoba le maobane eo ke neng ke na le yona ho yena a e sa le yo e fedile e qetwa ke yena mosadima mohatsaka o rutihle bathong ha tshabe le batho ha swabe lo swaba a ke no le bala ka tsatsi le leng ke tla wena jwale ntate moruti mahine monna ke enwa moshana ke enwa ntate ke enwa ba bararo ba tsamaile me bana ba bararo kaofela ba tsamaileng ba ba sile ba le babedi me bana ba bararo e mongwe wa bona ra nna jwale ha monna ha ntotsa jwale ke fetule ke tshintshile bana ba babedi le bona ha ba sa ba letsetsa ha ba sa bua le bona jwale o re ka yena mona hore ke bona e ka bana ba bang hape ba babedi ba se ba tshwana le enwa ba fetuile hobane bana lo nthomella melaetsa e reng mamela monna ke Sontaha motswalle wa rona ke eo le Maine ntate wa ka hona le ntwe ke sa le baleng a kileng a ibua a re honna e kare ke material wa recycling mosadimo le nna ka be ke mo araba ke re hao le wena ka tsholo ka pile bohloki mpa jwale ke batla utlwa rena ha re ke e kare ke motho wa recycling kapa material wa recycling bolelang athe o bolela hore jwalo ka ha re dula le yena re nyalane le yena o mphumane ke na le bana nna ke le ntate ke na le bana ba babedi na le bashimane ba babedi jwale le yena ka mona ho ba tsho jwalo ho nna le nna ka recycling ho ba le nna jwalo ka ke ne ke monka ile hore o ile a fetelwa ke ngwana eo e seng wa ka le nna wa kgwedi tse robedi ngwana ha ile a feta a ke lutlwe batho ka tlumbanyalaneng ba bitsana di recycling a utlwang batho ba dulang ba phela mmoho ka tlung monna le mosadi ke qala utlwa ntwe ke a qala ha he batho ke qala utlwa ntwe tje nna ke yona tsela ya ho phedisana ka pela bana ba reng ka tlung ha le bitsana dintho tsa bo di recycling le bitsana ntotse che modimo batho ba bua morena batho ba hao ba bua ke batla o le beya lengolo lena ke tlabe ke le kenye ka hara buka eo ke ntseng ke ngola ke tlo le kenya ka hara buka le be ka hara buka hore batho ba kgona ho bitsana di recycling ka tlung wena nyeo o recycling man go thotse sontso o ile le wena enwa le wena o recycling Moramaine e re ko fa sebaka hle ka ranna na ola makhulong a matala mehlano metsotso ka mora hora he ya leshome wena morena wa tseba ba bitsana o re jwale le wa hes ke bua le mentsala mona ha sa khona o ratle mona ntate wa ka mohatsaka wa tella mofuke ntate Motau mofuke hey lengolo la mohlolo ha ntate Motau yey re boetse re kene hape ka tlung re kena ka malapeng hape re kene hape ka hara manyalo ai mofukeng fela ntate Motau hanke ke dumellwe naneng la makhulong oh yes hore
nke ke kenye lengolo lena Yes, sir. ka tlasa sehudisa sa mahlo kapa yona microscope. Hallelujah. Hantle ha ke e se fela ho e beha tlasa microscope ona. Ho na le ntho e re bitsang diagnostic analysis. Hallelujah. Yeo ke kopang ke fete naneong lena kapa lengolong lena. Jwale re tle re tsebe ho thusa moreso. Nna ke mo utlwile hore hantle ba ne ba le bahlano O tjho jwalo. mme ba phela ha monate ba qoqa ba bua Ba lalaza. ntate Motaung ba ya hohle mo ba batlang ho ya ka nako eo ba e batlang. Ah, maine o reng jwalo. Sena motho ya ba thibelang ba etsa ntho eo bona ba e ratang. Ah. Nako ena a ntsa etsa ntho tseo a di ratang. Oh yes. Ntate Motaung ke itse ngono lena le ka tlasa microscope jwale re sheba ntho tse nyane. Hallelujah. Ha ona mo a buang teng ka mofumahadi. Ha hona kilena ha hona. O ntse a thotse o a lalaza mofumahadi a ke mo utlwe. Maine o reng O jwalo. na le metswalle mofumahadi a ke mo utlwe. O qeta nako le metswalle mofumahadi ha ke mo ntate Motaung ke re shebe ntho tse nyane. A go shebe maine ke atla mo. Hobane ntho tse nyane di na le matla. A o senya dintho tse kgolo. Hallelujah. Ha ona mo ku utlwa mofumahadi ha ba ne ke le ntate Motaung industry ya mmino ne ke tla re ha ona mo a feature wente. O reng jwalo maine. Ntate na o ntsa fofa solo a tsamaya le metswalle ya hae mofumahadi hayo. O ra seo bane mofumadi ana mo utlwisa bohloko. A seo bane pelo a ene e ngadile, a seo bane pelo a ene e tletse kgalefo. Ntate Motaung o tlo ikarabella jwalo. Jwalo ka hantle ho ya qetellong ya taba tsa hae. Jwale ha re file lebaka la hore a etse hona ke. Empa ntate Motaung dumellana le nna momamedi wa tshebeletso ya lesedi. Oh yeah. Ha re se re sheba menyabuketso yena e sa bonahaleng. Aleho mofumahadi ha re mo utlwe. Aleho ha ke utlwa bua ka mofumahadi ntate Motaung ke shebile nako ya rona mo e leng hona teng. Ha re ka kateng. Ebe ntate Motaung sare nako ha ntse Oh yes. nako ha ntse tsamaha metswalle meraro ya ikhula ho bona. Ya tswa Ho bona ya emella thoko. Mme ntate Motaung taba eo ya ska ya dula yena le yena motswalle wa hae e mong hantle. ba setse ba le babedi jwale. Ba bararo ba tsamaile. Ba itse ai re tswile mona. Ntate Motaung ke kopa ho bua nnete karolo e kgolo e tsamaile. O setse karolwana e nyane fela. Empa ne ke batla mo lebohe monena wa hae sorry. O ile ka nka leeto. Hallelujah. A re hanke ke lo bona motswalle ya rona na yo ka. Oh yes. Mme ke hona re fileng a le mo. Hey! Jalo ka o itse lengolo lena wa le beha hobane hona le metswalle e meraro e re tlo ya ho yona. Oh yes. E meng hape e mmeng. Ha fihla ho yena. Hey. O mo thola a le ha hae. Ka tlung ha hae. Ntate Motaung re sheba fela di fine prints. Nakwena kaofela o na se ha hae o na na le yena. Maine. Ba ne ba qeta nako mmoho le yena ba le bahlano pa dintho tsa fetoha ha ba le phetoha sepakapakeng. Monna enwa ya neng a dula le yena ntate Motaung a iphumana a ikopula ka matla mo thola ha hae. Afrika Borwa e ka re monna ha re mmatla re mo thole ha hae. O re Maine. Ntate Motaung o mo thola ha hae. Hey. Nakwena kaofela monna o na le siyo motswalle ena wa bobedi. Kapa motswalle na a tshaketseng a mo etetseng o na ntse sa dule ha hae. Hallelujah. Ntate Motaung re hloka banna ba ka dulang hae. Monna e tla re ha sa ya mosebetsing o na le nako ya ho dula hae le mofumahadi wa hae le bana ba hae. Ha fitla hae yena ne mpa fela ile qaleho ile seleleke. Hallelujah. Yeah. Wa mo lekodisisa. Wa mo sheba. Wa mo sheba wa mo nyakurela. O ya mo shebisisa. Ola hore
ntate Motaung wa mo shebisa o thola hore weso ha rwala dieta hey o tsamaya ka dikausu fase ka tlung ha hae ntate Motaung eno yo o bolella hore dintho di tsamaya hantle o iketlile ha tu di mami utlwa o iketlile ha tu di mamatle ha hloke dieta o tsamaya ka dikausu yena ha kena rwetse dieta ke a mo utlwela o imetswe monna eno o imetswe maine monna nena o imetswe mpa ha kena ho motswalle wa hae o thola hore ntate Motaung motswalle wa hae o tsamaya ka dikausu ha mmotsa monna o ipatetseng ke kopa re utlwe karabo ke ena kakata ke rekile ploto me ke kentse dikgogo etsa Sesotho ntate Motaung ke ne ke emetse ho utlwa hore na monna ena o tla rekisa tlhapi ka o tla ba selfish na hey are ha ke a etsetsa nna ke etseditse mofumahadi wa ka zachiki izinto maine usikabina peanuts o re zachiki izinto ntate Motaung monna ena jwale o fumana mmapa zachiki izinto ha o batla o dula hantle ka tlung haleluya khotsofatsa pelo ya molekano wa hao monna ena re ho yena ke mo reketse plot ke kentse dikgogo tseo ha se tsaka ke tsa mofumahadi wa ka hobane itse ha ke mo sheba mofumahadi wa ka ka bona hore hona le rakgwebo kapa mmakgwebo ka hare ho yena maine ha ke mo sheba ka bona entrepreneur ka bona potential ya hore mme eno hantle a ke ka rekisa local empa mme eno hantle sebai sa kgwebo sa matjhaba se mo emetse ka re e re ke mo qale mona ntate Motaung moruti maine o na le nako tse re sa boneng potential ya balekane ba rona ke kopa o ntshwareleng ke eme mona fela hanyane hobane ha re qete nako le bona maine empa eno a bothata hore mosadi wa ka o rude o tla bona dintho jwang a dula le motho ya motellang o re wa nyatsa wa ntella mosadino maine o re mmane ntate Motaung ke tlatsa ka ho mmenwa ka nqena empa ke re ntatelo le ha mmenwa bua hampe haleluya mmenwa ile mme ya lonya ile mosadi ya senang ditebo o tshojwa hore hana tebo la ke mo fa tšhelete ile mme ya nyenyefatsa ntate Motaung seo ha se o fe sebaka sa hore o tlohe pela ha o ka mo thusa nako hane le tenne ke tla o arolela pale e phelang ya monna ye monyaleng hona mona tlase Durban yes empa ntate Modimo tla re etsetsa nako ntate Motaung monna ena o lemetse yona ke batla o bua nnete o lemetse empa ke ne ke reng ke qalo motswale bane hona le matshwao a Modimo a mmontshang ona haleluya ya pele tshwao le ntate Modimo a mmontshitse lona ke hore o tseba o tswela pele bophelo ba bo atle o tshwanetse o fokotse batho ba bang maine o reng jwale hoba metswalle ena e meng e meraro ile ya tloha hore taba tsa hae di tsebe o loka ba le yena o na ntsa le maemong ana a monna ena a leng ho jwale ha sa le hae taba tsa hae di loka le mofumahadi letshwao la bobedi ke lena ntate Motaung la pele ke itse hore taba tsa hao di loke o iphumane a ko fokotsa crowd fokotsa ha o tsebe ntate Motaung hore mafelo a beke nngwe le engwe ha o yo ha e kgonahale ntate Motaung ha ke yo hobane motheno hampe sebaka sa hore ke dule le yena mafelong a beke hampe sebaka sa hore ho be monate motho a mpitsang hore ke recycling jwalo a bua ka bana ba ka bana o a tseba hore ke ntse ke na le bana le yena ke a tseba hore ho ile ha etsala a ba re ke recycling maine ntate Motaung maine ka nnete wa ema o le leqwetha la monna ena a ke a botsa wa yena fela ntate Motaung o a nthusa ba monna ena o lemetse motho enwa maine monna ena o lemetse yeo mme ntate Motaung o akufisa ditaba mona tabeng ya recycling
wa tswa ntho di case e kileng ya sebetsa ai ke qala utlwa ntho tjena ha sale ke hasa lenaneo la makgulong a matala le nna ke qala ho utlwa le ho e bala mme yo a ka bua ntho e bohloko haka ho bolela hore ntate Motao ha eba ke material wa recycling mmena hona le ntho ya e buileng empa re sa utlwa ya maine o reng jwale hona le ntho ya e buileng a sa utlwa maine o reng o etsa jwang ha re a e utlwa empa neng taba ya ho bolela hore ntate enwa hantle yena ke material kapo ke product e recyclwang hona le ntho e kgolo e mmena e bua o hona le ntho e buileng Mena o re ntate Motao re ke qotse tse sa utlwahalang mena o re le hoja ku fumana hona le mo utswang teng o ntso tlo feta mona o ntso ya kae o tlo tla recycle maine ema me o re ngata ntate Motao re tlo tla mmeno jalo khona ku utlwa ema hanyane ya alla bohloko khotsi moshemane wa maokeng a re ntshebedise morena ntshebedise yo ntate Motao maine monna ke nwa o lemetse o maqeba pilong fela hona le dintho tseo modimo o fileng tsona gore na kwena kaofela ha bui ka mofumahadi wa hae ntate Motao ona le ntho engwe e buileng eo modimo o bontshitseng yona metswalle meraro e tsamaila re fokotsa gore ntho tsa di tsebe go loka ntate Motao gore modimo a tsebe go se gore le wena o be mosebeletsi ka lapeng la gago tswela pele moruti maine ntate Motao ne ka re khosi re ka be re motshwere ka kotlolo seng hona haleluya ntate Motao hapine ne ntse bapala ya ka moya wa ka wa khuthuwa o kena le khotleng la dinyewe maine kena ke kena khotleng la dinyewe jwale ka re nna le wena re ntse re le lenaneo mona ke re ntate Motao jwale o yeme ka jwalo ka advocate le kwetha ku utlwa ntate Motao jaji bua manswana mona ke re a re ke re tlwele monna enwa kapo re shaba hore na hantle metswalle ya hae na yes sir ku utlwa jaji re mona ke re ntate Motao objection oh yes sir ku utlwa jaji re sustain o etsang jwale jwale ke sekamela ka mona how to sustain monna o lemetse o batla maka phomola ntlo ya hae fetule miutlwa o batla mo teng a ka rwalang dikausu o batla mo a ka behang hlo ya hae teng empa mosamo ke lejwe maine lejwe la ditaba lejwe la dikomang lejwe la dinthwana o batla maka ipatang teng ntate Motao ha ke tsebe hore na momamedi re mametso a le kae empa strateng seo re se shebileng hona jwale ho na le ntate ya imetsweng haleluya monna enwa modimo wa leka o etsa matsapa le mawala empa o imetswe bothata ke bona ha o ka dula le mme ya ratang competition ya sa batle mo fetwa ke monna ya mosebetsing sehwai sa monna dula rwetse ditopo bona ka diphoka re monna ke sehwai ha tswa go hlapisa a tla jere matsohlo mena hore tšhelete na hao a re na etsa lethoka yona kakata ke tšhelete yo ka e kenya mona bana ya ba tšhelete ya kegi ya bana maine bona bomanyeo rona monna o qeta o extenda ntlo hona jwang bona bomanyeo hore kartene tsa bona na dijo a kono kena o lo sheba hona le ntate yo maikutlo hae ferekane ntate ke a rapela hore ntate eno a ska ba a wela ka ra depression yes ka baka la maemo a ntlo ya hae modimo wa ka monna enwa o rata mosadi enwa o rata mmenwa empa mmenwa ke mme ya sa ananeleng ke mme ya rata mphehisano ke mme
ya sa tsebeng o hlokomela monna ntate Motaung ke rapela ona no le na le fela ntate Modimo a hlothe monna na tshwanetse a wele depression yeah a mo hlothe monna no re moruti maine yes ke utlwile nana o le na hale qala hallelujah o sheba di define prince so buileng ka tsona hallelujah ke utlwa re moruti ha ke hane ke a dumela ha ke lenyeloi ke a dumela empa moruti ho bua nnete ke dutse maemong a utlwang a nkimetse yes moruti maine ntate Motaung se ke lahlehelwa ke kelello identity ya ka jalo ka monna mosadi o ihlutile banna ba heso ke utlwile Mosotho a re monna o tinswa tseya ke monna e mong hallelujah a ke le nkapeseng ke bone ntate Motaung nkapeseng ha ke le ntintsheng a ke tine ke batla ba monna hantle ntate ona hore hallelujah ntate Motaung ke a butlwa bothata ba hae ke kopa ntshwarele ho nkile nako gore ke fihle ho yena ntate Motaung re sabilana le kgalefo ore o halefile kgalefo yena gore o na le mollo sefubeng sa hae wa motjhetsa wa moqeta e re le ha bua ka re ho bua tarakone ha bua ho tswa mollo jwale ntho e mollemaditseng ntate Motaung ke kopa o konselele ke la sena nke ke qete taba ena mona fela ntate wa ka ntate Motaung ho na le mantswe a ileng a bua kgale a lemaditseng monna le ha o mmona a thotse jwalo empa ha so re halla dikgapa di tjhele ha o motla sa bui tjena lentswe le tjhele monna khale al ntate Motaung ona le mantswe a o molekane a buileng ho ntate eno a buima re wena o jwalo ka product e recyclewang o reng ho yena o a mo phoqana mme yoba ntate eno o tlile ho yena ka lerato e le hore o tswa lenyalo le leng ebe o a phoqana mme no hantle o re ho ntate eno wena o bua nnete o second hand maine o tshojwa maine ke kenya pina ke re hona le dipuo tse lemaditseng monna ko kena official page ya rona ke kenya pina maine ko kena official ona le mantswe a lemaditseng monna eno second hand ntate Motaung moruti wa ka monna eno a mo file lerato le benya lerato le phatsima hallelujah ke re hona le dintho ntate Motaung ha ke kope momamedi ntate ya mametseng hona jwale a re bolelle hore o lemetse neng o tlo utlwa maqeba gale o tlo utlwa ntho tsa gale ke utlwa momamedi ya rena tshwarelwa ka hore ke mo tshwaretse maqeba a gale ntate Motaung hona le maqeba gale a bakuweng ke polelo lentswe le kotsi polelo e kotsi moruti maine hona mo hona le ntho e ileng ya mmaka lentswe lena root motho a re o ruti haholo ke o bolela ho tella kapa ho nyatsa ntate Motaung e hlile ke tlhakantsutsu mono o kentse o tella o kentse o sa khathalle gore ha bua wa tabola ka fela ha rena o molekano wa hae o bua ka re o bua le wena ke motho a sa motsebe le motho o sa motsebeng ha o bua jalo le yena ke motho a ruti gore mmeno ha ntate ona bua le yena le ha ka re ho yena mme ke kopa o nselle dijo re ha o tsebe itshella dijo matso hao a ronto maine a ke re nna ke peile wena o nontso le sia o itselle keng maine ntate Motaung hona le ntwe le maditseng banna mme ke a tseba tsatsi le leng ke tla ba lenaneng le latelang ka mora o tshebeletso tsatsi le leng ntate Motaung monna ena o lemetse mme a re mo thusa re bua mantswe yana ho yena monna heso re a tseba hore jalo ka monna hona le dintho oh God have mercy ntate Motaung melaetsa ya kena hona le dintho tseo modimo o tshepetse re a leboha Dr. Mashudu melaetsa ya kena ntate Motaung ntate ke kopa o ska ba wa lahlehelwa ke ho ba ntate
ke kopa o e tshware difefo tsena di fete kapo di tle o bonso o thumisa kapo o bonso exercise assignment ya hao jalo ka ntate hana ka wena hari o material o recyclwa o sa ba mmuseletsa o ska ba mmuseletsa bore ho yena ke a leboha empa tsatsile yona recycling material ena e tlo thusa tsatsile yona wela yona recycling material e tlo thusa ntate ka lebitso la morena Jesu ona le monna le metse modimo wa ka ntate o lile lentswe le tshile o lile di khapa di fedile jale o lela lenanong la makgulo thusa pelo ya monna eno skera mo bona modimo a phaka dipidisi tsa depression tate mo thuse boloka bonna bai mo tlame mo apese ka matla wena ka sebele ntate ke a rapela ntate mo le monyama metseng ore modimo wa ka a badehele mangweleng a o tsepele ha maemo a sa tshepisi ntate re a leboha o qeta o thusa ntate mo hona jwale o qeta o lokolla ntate mo hona jwale amen o qeta o tlosa ntate mo dintshing le selomong sa lefa amen ntate o qeta o mo hlotha re a leboha re a leboha modimo wa ka re a leboha ka lebitso la morena Jesu Kriste hona jwale modimo o qeta ho mo hlwibila ntate motho o ntho o e hlwibilang o e hula ka matla modimo o qeta o mo futhula mo tlosa moo a mmeya tulong sa hae ara ke batlo bona monnenwa kelello e lahlehile e se ka hasanka hantle a re jwale ke nna enwa ke mo re ntate modimo a re ha ke batlo mmona a bua le moo ai maine ke batla buele ntate motao ntwena e bohloko hona le bontate ba bangata ba le maemong a ka molekana tshwanetse a mo ananele ke manga ka re mo monna wa hae a re wena ke a o bona ntso recyclwa ntate motao ntwena ke leqeba le ka fodiswang ke tshwarelo le ka fodiswang ke morena Jesu amen modimo a thuse bontate bohle re ntate molemo ntate motao ke kopa ke a tseba nako ke na yona re ke re etse lenaneo leo re tlo botsa ntate na ke leqeba la neng o bana ona le leqeba le ntse le fresh empa ke leqeba la 1996 o tshwaretse o entseng empa diketso tsa mofumahadi di dula ntse di tlosa kgo yena jalo ho hlaile leqeba ka fatshe moruti maine ntate motao o bua mantswe a mmatla ka nako tsohle o re ha re fe modimo sebaka yes a itse mosebetsi amen motho motle nna ko ngetlang lenaneo la makgulong a matala le tla ema mona